I told you 5 minutes. And then I told you your score is not in millions for 5 minutes. I don't care. But same, I don't care even. If you don't care, even I don't care. But I win, right? I win. That's why I was doing punishment. እሷ ያለች ያለችው ልንገርሽ ስላልተቀጣችሁም እኮ ምንድን ነው የምትለኝ? እንደ ደግሞ የምታፈጥብኝ ነገር አስለጣይቱ አይ क्या እነሱ ጋር የነሱ እንትን ላይ के चक्कर में मेरी इंग्लिश खराब हो गई आज पूरी. हाँ जी क्या ट्रांसलेट करो ना, क्या फट क्यों रही है उससे? हरवाई ना हाँ यार 6000 के स्कोर पे 5 मिनट पनिशमेंट हद है. አይደለም አልዘደበችም አትሰድብሽም even practically nobody can hold salt for 5 minutes practically. sala babuji mama maybe you can do but I can't because of my health issues. I'm very concerned about that. ये क्या है पता नहीं यार. ብዙ አለብኝ 5 ደቂቃ መቆየት አልችልም እንትን ይዤ እያለች ነው። እሺ እንደው ቀበሪ ተቀበርልሽ በ8 እጆቹ አምላክ ምንድን ነው የምትቀጭው? እስኪ በሌለኝ እስኪ what do you take a punishment then what በእንግሊዝኛማ እኔ እምላታለሁ በእንግሊዝኛ राचे जब मैं punishment करने गई हूँ I told her it's not possible according to the score I will do the punishment right. yes एवन इज अ विन እንዴ ምንድን ነው የምትለው? በቃ ማሸነፍ ነው በቃ यार ये पागल कर देंगे सारे मिलके यार. ማሸነፍ ነው ዋናው። እንደዚህ አብራችሁ ስታወሩ በጣም ነው እኮ ደስ የምትሉት ብታረቁ። በቃ मैं पागल हो गई हूँ यार सच में. मैं मेंटल हो जाऊंगी यहाँ पे राजू. मैं पागल हो जाऊंगी राजू. मैं አብጃለሁ ለአብድ ነው እኮ ነው የምትለው። Believe me guys, मैं पागल हो रही हूँ यहाँ बैठ के. ये क्या हो रहा है? मैं इतनी अच्छी इंसान बन रही हूँ, मैंने एक बदतमीजी नहीं की, मुझे फिर भी बातें सुनने मिल रही है यार. ምን እንዳለች ዛሬ በጣም ጨዋውኝ አንድ እንኳን ብልግና ቃል አልተናገርኩም፣ ግን እስካሁን በቃ ጥሩ እየሆነ አይደለም። ये ट्रांसलेटर बैठा है यहाँ बीच में देखो. ብልግናና ጨዋ እኮ አይደለም በቃ ጨዋውኝ ያለው እስካሁን ክፉ ነገር አልተናገርኩም ምናምን እንደዛም ቢሆን ጥሩ ነገር እየገጠመኝ አይደለም። እንደሌላ ጊዜ ሉን እንዴ ምናምን ነው የምትላቸው መሰለኝ። እኔ አልፈራትም። ይሄንማ አልነግራትም። ሀሜ ከልናሄ we play for 3 the first फिर लड़ाई होगी then we will fight again. नहीं लड़ाई होगी. The first one will give punishment, the second one will be he don't take punishment, he don't even first we'll give punishment and then we'll start the match. Okay, ምንድን ነው what first we'll give punishment and then we'll start the match. መጀመሪያ ቅጣት okay take what first you will tell me the punishment and then I will. No you first you first no you first because you're Rachu's friend, no, that's why. You respect for you, that's the only reason I'm giving you respect. It's okay, you are Rachi's sister, right? No, that's you, my love. So you will give me punishment first. No, Shivani, you are his sister. It's okay, I don't mind. Yeah, me too. okay Shivani, give punishment. Okay, your first punishment, you will say Rachi is your brother. Use कर लो यार, please. उसकी टीम बहुत जोर लगाएगी. Angel, thank you so much. Let's go, everybody with Angel. Let's go, guys. Angel के साथ. Fuck, bro, ये क्या हो गया है, bro? वहीने मनीये. Shivani, get ready. We missed the double money. You never know. Guys, let us win, guys. Maybe somebody will snipe money, my brother. Thank you so much, guys. Anyone will pick it up. Guys, namni gilafi ka bujra. Guys, namni gilafi ka bujra, guys. Guys, gilafi alu fan. Guys, let's win this game. Please drop booster. We missed the double money. 3 seconds पे यार, please. जरा जमीला को gilafi जरा अगर मैं ये मैच हारी ना, मेरे अंदर से ना मेरा दिल रोएगा आज पहली बार. If you have a glove, guys. इस आदमी के साथ खेलने में मेरा दिल आज पहली बार रोएगा अगर मैं ये मैच हारी. guys. Galaxy I want to win this match anyhow. Do Come on, guys. whatever you want to do. Let's win. But Let's I want win to win this this match. A47,
Thank you so much. Guys, please drop roses. Guys, we can win this game, guys. Please Glove drop याद वाला, roses. जब Double भी करना glove। booster में please खेल दो. Guys, Forever anyone तेरे पास with the booster glove। है. Forever तेरे पास booster. जब भी मुझे किसी जरूरत होती है कोई नहीं आता मेरी लाइफ पे. I swear on God. Forever तेरे पास booster है. ግላቭ መቼ ነበር የለም እሱ Daddy welcome. Guys, forever तेरे पास booster है. ማን አለ? Forever 36 booster. Guys, በእግዚአብሔር ይሄን ጌም ላሸንፍ guys። Guys, booster, okay? Guys, ባየ ወልን Please ቻሉ booster Balenciaga भी नहीं है यार हमारे पास. ፋሚሊ को ባየ तो ወልን एंजल ने मार ቻሉ दिया वरना तो वो भी नहीं पढ़ना था. Guys, ना करना please. गाइस ባየ ወልን ቻሉን गाइस መውደንደኛ गाइस ኩመሸኒሙ ኩመጃነ ጫልቲም गाइस ኩመጃነ ጫልቲ Please booster यार team, please I need you. Guys, I want to Hussein Ali, I want you in this match. Please Hussein कुछ भी करके यार. SDM welcome guys. Please 500 वाली मनी की डिमांड पे ये मैच जीतना बहुत जरूरी है यार. መኪና ጋይስ እስቲ ታፕታፕ እንኳን አድርጉልኝ ፋሚሊ ቋራ ዛሬ እስቲ በታፕታፕ 3000 ንግባ forever booster लगा. በታፕታፕ 3000 ንግባ Thank you so much. Guys, booster forever booster लगा forever. መሰድ ያገሉ ታፕታፕ Guys, please खेल दो booster में. Please खेल दो. አንተ ግላቭ ነው ያለው። Guys, please खेल दो booster में. Guys, booster. Team booster यार booster है. Guys, booster bro please. 10 ሺህ ነው ግዴታ ነው። मत करो यार. Guys, booster. राजू जीत जाए यार. या तो मैं जीत जाऊंगी ना जीतू. उल्टा ही हो गया. कर्मा आ गया. አዳዬ ኦክሲጂንዬ እንደው ምን እንደው እኔማ እናንተ ካላችሁ የሚወጣልኝም አይደለ ኑ እኑ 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 ምንድን ነው እሱ ምንድን ነው እሱ ኢቫኒ ፕሮፋይል ፒክቸር ኦፍ ሚ Okay, second. ፓርደን Second. አይ በቃ ሶስት እኮ ሰታኛለች እኮ በቃ አንድ ነው አይ ሴድ ፕሮፋይል ፒክቸር ኦንሊ No. There's a 3 options. I gave you 3 options. ታውቃለች ये बात से पलट जाती है बात पे. ኢንስታግራም ፖስት Instagram. My foot. Instagram. I will never post on Instagram anything. Only on TikTok. It's only about TikTok, not about Instagram. Instagram post. ብላ ነበረ ንገረኝ። ኢንስታግራም ላይ ሳይሆን ቲክቶክ ፖስት ነው የምትለው። ቲክቶክ ላይ ነው የምፖስተው። ቲክቶክ ፖስት ኦኬ ማይ ፎቶ Okay. ኢትስ ኦኬ ያ ኩዊን ዩቲናስ Okay. ዳከፍ Okay. No issues. Third. ምን ነበር ሶስተኛው ናቼ गुस्सा आ रहा है मुझे इसके ऊपर आज. ምን ነበር ያለችው በኋላ ሶስተኛ ራቼ ወንድሜ ነው ትላለች። ምን ላይ በቪዲዮ ነው ሜክ እዚሁ ላይ ሀይ लाचे से थप्पड़ मारोगे ना सिखा रहा जो दूसरी बड़ी सारी चीजें. नो मैं क्या किया मैं उसको बोला व्हाट वाज द शी आस्क्ड मी व्हाट वाज द सब हाँ पनिशमेंट तो तुम उसके साथ दोगे. तुम बड़े हरामी हो सही बताऊं कसम से. अपना ही घर का बंदा साफ. शी आस्क्ड मी आई टोल्ड हर Yes, third. ሜክ ኤ ቪዲዮ What video? ራቼ ኢዝ ማይ ብራዘር ራይት ናው I will post your picture, but I will never say this till my last. ዩቲ ኩዊን It's okay. It's okay. Maybe after my post, you will get. Shivani, go to my IG. Yeah. I'm showing your picture. This picture I will post. No. Shivani, go to my IG and I choose the picture. Okay. कहाँ फंस गई यार मैं. Okay, this. No. Instagram Shivani, እንዴ ምና አራነሽቴ यार सभी फिल्टर वाली फोटो लगवानी है यार. እናቴ ትሙት ሲነሳብኝ ተነሳብኝ ነው። እኔ በቃ አልታገሳትም። እንዴ ነው ምን አውቃለሁ ታዲያ ተነጋገሩ እንጂ Shivani, This picture. या तो अपने आप को हूर की परी समझ रही है भाई ये लड़की. ምንድን ነው ያለችው?
that you're very beautiful. Oh, thank you. My Rachi. እናቴ ትሙት አማችኛ በህንድኛ እናቴ ትሙት እኔ እንጃ እኔ አላውቅም። እናት ከባድ ህንድኛ ነው የተጠቀመችው። አንተ ግን ባንዳ ላይ ያለው ባንድ እይታ እናቴ ትሙት አንተ ያማችን በህንድኛ ዝም ትላለህ። What caption? What caption? Yuti, my queen. Please check. I posted. Thank you so much, Shivani. ሞክ እያደረገችኝ ነው። አይ አይደለም። So don't delete it. No, I don't. Yeah, and ምን ነው አያችሁ? You guys አላችሁ እንዴ? ምንድን ነው ዝም ብላችሁ የምታዩኝ? ልውጣላችሁ? You guys could be best friends, I think. She is very nice. She's my friend already. Yes, I am. ምንድን ነው በእንግሊዝኛ ጣውንት ያላቸው መሰለኝ። ጣውንት ነው ምን ምንድን ነው? ጣውንት ነው ምንድን ነው የሚባለው? በአማርኛ ራሱ አላውቅም። ጣውንት አላልኩም አንተ ጣውንት ምንድን ነው ጣውንት? አሃ በኦሮምኛ ደግሞ ለአንተ ደግሞ ልፈልግልህ ምን ማለት ነው ብዬ ጣውንት ምንድን ነው ብዬ ነው እንዴ አላውቅም። በቃ ተወኝ፣ ይቅርታ በቃ ስላልኩ ራሱ मेरी समझ में कुछ नहीं आ रही। एक चीज दोनों क्या बात कर रहे हैं? What? ኦኬ በጣም ዝም አላችሁ። ልውጣላችኋ። ይህ ምንድን ነው? እየተጫወትን አይደለም እንዴ? ኧረ አይደለም። ሺቫኒ ሃቭ ኤ ጉድ ናይት ማይ ፍሬንድ ጉድ ባይ ራቺ እንዴ ምንድን ነው? ኦኬ ያለች ቶሎ ብላ ልውጣ ማለት ነው። ለምን ለሶስት ሌትስ ፕሌይ ፎር ስሪ ኦኬ ሺቫኒ Again? በጣም ቆየሁባችሁ። አጌን አለች። ኢትስ ኦኬ ሺቫኒ ኢትስ ኦኬ ጉድ ባይ እና እናቲቱም ሳለችዋት አሁንም ማለች እንጫወት ሲላት ወላሂ ላዝም አሁንም አላወቀችኝማ። የጣይቱ እንዴ በጣም ነው የማመሰግነው። ልውጣ ስል ኧረ ብለህ ማትይዘኝ እና ነውራቺ ነው አልኩሽ እኮ እምቢ አልሽኝ እኮ ዩቲ አልኩሽ እኮ እንደዛ እኮ አትውጪ በጥራሽ እምቢ አትልም እኮ እንደዛ እኮ አልኩሽ። ጌም እንጫወት አልኩሽ። ቶ በቃ ቻው ልጄ። አይልክም ደግሞ ጭራሽ ተናድጄ እንኳን ወጥቼ አይልክልኝም። እሺ አትልክልኝም። ተናድጄ እንደወጣሁ ታውቃለህ። አትልክልኝም። ልክልሽ ነበር እኮ क्या बोल रही है बार-बार आके በል እናቴ ድጋሚ አልክለት። አይልክም በቃ እናቴ ትሙት። ምን እያወሩ ነው? እኔማ መልእክት አለኝ። ላወራህ አይደለም የገባሁት። ዘፈልጋብስ ነው እለያለሁ። በአንድ እይታ አይደለም እውነት እንትን ብዬ ነው የወጣሁት። በቃ ይሄው ነው። ትወስደኛለች ብሎ እኮ ነው።
አይልክም። አይ ችግር የለውም። በቃ እንትን ነው ያ ይጥቀሙ ከወሰደችው። እንዴ እኔ እሷን በቃ ዩቲ ጋር ነው የምሄደው ብያት ተጣልቻታል እንዴ የመጣሁት። ተጣልተን ከዛም መሄድ ትችላለህ እኔ እንደውም ከሌላ ሰው ጋር ራሴን አላወዳድርም ምናምን ብላ ነቅላ ወጣች። ተናዳ እኮ ነቅላብህ እኮ ነው ታዲያ ነቅላብህ እንጂ እሷ ብትፈልግ ትቆዩ ነበር አይደል? አይ አይደለም፣ እኔ ስነቅልባት ነው። እኔ ልነቅልባት ስል በቃ ዩቲ ጋር ልሄድ ነው ምናምን ብዬ እኔ ልነቅልባት ስል እሷ አረ በቃ ሂድ እንደዛ ነው እንደ ያለች እና ነቃለች። ቀድማ ነቀለች። እኔ አሁንም እየላከች ነው። እስኪ ተቀበላት። እስቲ እንትን ባሉ እናንተ Yuti, I get to know nobody was playing at your side and there was only fake double tap. Tell me it's right or not. No, it's not like that. Because the mods are telling me there was no one who was playing for you. There's only double tap, fake double tap. No, it's not like that. No, I'm not doing that. Indi, yamatal indi. Okay. Walla. Then how come in your gift gallery there is very less gifts? Because they didn't give her from the Why gift do you gallery. care? Yamatal No, because everyone is telling me the same thing in my comment section from last 1 minute. ኢትዮጵያ እበቶች Because everybody is commenting on my live. Why are you doing punishment if she don't have score? I don't know. Anyhow, let it be. Take care. Bye-bye. you are crazy. Yeah, I'm crazy, but I'm not jealous like you. ፓገል የመላጣ ልጅ በእንግሊዝኛ ምንድን ነው? ድጋሚ ተግባና ልስደባት ወላ ላዚ ቅድሚያ ንገሩኝ። በወልድ ሄድ ምንድን ነው? የለም የመላጣ ልጅ እናቴ ትሙት። እንጫወት ጌም ናንቺ እሰርባታለሁ። ተግባ አረ ቆይ ደስ አይልም እንትን ስንልኛ። ሁለታችሁ ደግሞ ጓደኛው ናችሁ። ብዙ ነገር ብዙ ወደፊት አላችሁ እኮ ሁለታችሁ አንድ ላይ ጎልድ ሰን ይሉኛል። እዚህ ጋር ደግሞ አንድ ላይ እኮ ብዙ እናስወጣው። ኦሴንቱ ሰድ እንዴ ፌክ ታፕ ትላለች እንዴ? አርጌም አላቅኔ በህይወት ይወለኝ ላዚ እንዴ አልኳት።